Usekala Mongameli weli umnumzana David Mabuza uye waqinisekisa iinkokheli zeli zomthonyama ngendima ebalulekileyo ezidlalayo kweli. The measure of any nation is how women and children are being treated. We cannot be a society, we cannot be a nation that regresses and has no regard for the rights of women. Mabuza uphinde wacela izinkokheli ukuba zidlale indima phambili kwimiba etshisa ibunzi ekuhlaleni. The role of traditional leaders should never be limited only to ceremonial and cultural responsibilities, but should be seen in the broader context of daily struggles of ordinary people in search for a better life. Umnumzana Mabuza uthi URhulumente uyivile inxalabo yezinkokheli ngomba umhlaba namanzi kweli.